Ia, mauri ngkami raora ni Kiribati are e reke ami tai n ongora n te tai aio. Ao aio ngkanne te tai are ti nang manga bane ni maroro iai ngaira aika teniman, ke ake a reke ara tai n te tai aio ni manga anga riki te rongorongon te aoraki ae te COVID-19, ngkai e manga kuneaki bwa ngaia iai ngkai case ae a manga reke iaon Auckland. Imwain ae ti waaki ao I a butiia kaain au panel aikai bwa a boni kabwarabwaraia. Aia, kam na mauri ara koraki ni Kiribati ake kam kakauongo nakon te tai aio. Ti kukurei naba ni manga reke ara tai ni manga maroro iaon te aoraki ae buti ngkai iaon New Zealand ae te COVID-19, ao manga ibukin te lockdown ae kanga ti a manga rinanona ngkai ae ti a manga roko n level 3 ngaira i Auckland, ao tinanikun Auckland level 2. Ngai arau Janet O'Connor, ao I taetae ngkai mai Auckland. Kam na bane ni mauri. Aia, e rabwa Doctor Janet. Ao ngaia, kam na mauri ara koraki aika kam ongora n te tairiki aio. Ao ngai ngkanne arau Nei Sailosa, ao I mena iaon Wellington. Ngaira ngkanne are ti mena iaon level 2, n aron ae e a tia n taekinaki. Kam na mauri riki. Aia, mauri. Ao ngai ngkanne are Matikora, N na manga kaaina naba te panel aio, n facilitate te tairiki aio, ke? Ao iai ngkanne titiraki are ti na manga kataia ni kamataata ke ni kaekai ibukin kamataataan riki bwa tera tabera ngaira aika i Kiribati ibukin ngkai ti a manga roko n te lockdown aio. Tera tabera bwa ti na kona ni buoka te tautaeka ni kataia ni kauarerekea butin te aoraki ae te COVID-19. Te moan titiraki ngkanne e kangai, tera ami angareirei ke ami taeka n reirei nakoia ara botannaomata man te Betebeke ake a mena ngkai inanon te tai aio ao n namakina tao te raraoma ke tera ae a nang karaoia ngkai e a manga roko te aoraki ae te COVID-19 n te community. Aia. Te moan titiraki. Aia, ti a kanakoa nakon Janet Taiaoka. Aia, kam na mauri riki, ngkai, ai kanga man moan rokon te COVID iaon New Zealand kanga Beruare Maati n te 2020. Ngkai aio kanga I taku bwa te katenua n lockdown ngkai ae ti a mena inanona, inanon ngkai aio 2021. Ao te lockdown aio are ngkoa ti ibukin te nibong. Bwa bon oin te lockdown aio kanga e rang kakawaki te tai aio ibukin ara tautaeka bwa e na kakaea bukin butin te COVID ae inanon ara community are kanga e a tia n noraki bwa a reke ngkai teniman ara case i South Auckland are kanga inanon te community ao te kanganga bwa e aki ataaki iroun ara tautaeka, iroun ara Ministry of Health bwa e kanga n reke te aoraki aio te COVID irouia naaka teniman aikai. E tuai n reke bukina bwa ngkana e aki reke bukina, ao e na rangi ni kanganga aron totokoan butin te aoraki n te community. Ngaia are e rangi concern te tautaeka, ao e tangiria bwa ti na lockdown ngaia e katoka moa ngkai te mamae inanon te community inanon te nibong bwa anne ana bong te Ministry of Health, ara tautaeka ni kakaea bukin butin te aoraki. Bwa ngkana, ao te kantaninga bwa e na reke inanon te nibong, ngkana e reke ao tao ngaia au kantaninga e na uki tera, e a toki te lockdown bwa a kona ngkanne ni kakaea, n trace bukin te aoraki, ao a kona ngkanne ni katokia n te tabo are e a reke iai. Ngkana tao e aki reke bukin butin te aoraki n te community ae noraki ngkai, ao tao e na waaki nako te lockdown i aki ataia, ma kanga bon ti anne te. Ma ngkai ti lockdown ngkai te bwai ae rang kakawaki, e boni ngae n te lockdown ao ngaira ti iai ngkanne te naan tua ake ibukin level 3 ae ti a mena ngkai inanona are ti na kataia n iri ao ni kawakini ke, ae teuana ngkana ti kona ni mwakuri man ara auti, ao ti na mwakuri man ara auti, ti na aki nako n ara tabo ni mwakuri. Ataei a na riai n aki nako n te reirei, a na tiku n aia auti ngkana e kona, ngkana e riai anne. Ngkana ko na nako ni bobwai, ko na ti kaei taabo ake kanga a uakaan ma ngkoe, ao ko na uringa bwa ngkana ko nako, ko na riai ni kakawakina am buroburo ke, are te buroburo are kanga am ronron are ngkoe kaain am auti. Ko na aki ri tinanikun te buroburo anne, ao ngkana ko ri tinanikuna, ko na riai ngkanne ni kawakina are te raroa are 2 te mita. Ao ngkana ko aki kona ni kawakina te rara 2 te mita, ko na riai ni kabongana te tabuna n ubum. Ao ngkana iai ane aoraki, ngkana ko aoraki, ko na tiku n am auti, ao ko na tarebonia te nambwa ae 080 358 5453. Ao ngkanne ko na ongora iroun am taokita bwa tera te bwai ae ko na riai ni karaoia ngkana iai namakinan te aoraki iroum inanon tikum n am auti. Aikanne taian tua aika ti na riai ni kawakini ngkai ti mena inanon te level 3 ae te lockdown n te bong aio ni karokoa ngkoa te Katenibong. Ao ngkanne anne te bubuti nakoira ni kabane bwa ti na kawakini taian tua aikai. Ao ti na aki raraoma bwa te tautaeka ae tabe naba ni kakae ao e rangi ni kawaekoa ana kakae ibukin tukan butin te aoraki n te community bwa teniman te case aio, ao e na riai n aki raka iaon teniman. Anne kanga bon ana target te tautaeka. E rabwa. Mute. Natikaora, ko mute. Aia, ko rabwa Doctor Janet, kabwara te bure. Ngkanne te kauoua n titiraki ngkanne, e kangai: Te aekaki ni man aoraki ae kuneaki bon manin te aoraki are e kinaaki bwa e roko man te aba n te UK. Ao aio ngkanne are e kuneaki bwa kanga e rang kakaibuti. Tera nanon aio ibukira ke ngaira nakoira ngkanne, bwa tera ae ti na karaoia iai, te bwai ae kaokoro ae ti riai ni karaoia ke ti na bon continue bwaai ake ti kataneiai ni karaoi mai mwaina? Ngkanne I a kaeka anne, e kuneaki bwa iai tao aekakin man aoraki ibukin te COVID-19 aio ae kuneaki, kakaokorona are tenua, teuana are e a roko iaon New Zealand are teuana mai Brazil, iai are mai South Africa, ao iai ngkanne are man te UK. E kuneaki ngkanne bwa are man te UK are ngkoa ngaia e rang kaibuti ke, ae ngaia ngkanne ae aera. Aio ngkanne are ngaia are e reke ngkai inanon te community, ae ngaia are e a moantaai naba te tautaeka ni karaoa ana kakamwakuri ibukin waekoan kakaeana bwa e kaoti maia ke. Akea te bwai ae ti na karaoia kanga e kaokoro. Ti na bon teimatoa naba ni karaoi bwaai ake ti tataneiai ni karaoi. Are ti a tia n rinanona mai mwaina, ti a manga bon karaoi naba ngkanne ke, ni bon kataia naba bwa ti na aki naba rotaki. N aron are e tia n taekinna Doctor Janet mai mwaina ke, ti manga bon kamatoa naba anne. Ao te bwai are ti karaoia are bon te tebobai naba ke, te tiku n te auti ngkana arona bwa ko namakina te aoraki, kamanenan te face mask ao bon kararoa, te tei araroa naba ke. Akanne a aki raka bwaai aikai, bwa ti na bon teimatoa naba ni karaoi. Te titiraki are imwina ngkanne. Te taeka ae te close contact, casual contact, ao te casual plus contact. Tera bwaai aikai ke, a teimatoa n tataekinna te Doctor Bloomfield ma ke n taai nako. Ma tera bwaai aikai, ti kona ni kabwarabwara raoi riki? Aia, te close contact. Ao te aomata are e a tia ni bo rabwatana ma ranin rabwatan te case. N aron tao ngakon te case ke baroan te case ke tabeua riki ranin rabwatana are a tia ni bo ma te aomata are e atongaki bwa te close contact. Te kauoua, te close contact, te aomata are e a tia ni mena inanon te ruu ae ein ke te tabo ae ein n aron tao te clinic, n aron tao taabo ni bobwai ke tao te wanikiba. Ao e a tia ni kaan ma te case n te kaan ae i aan 2 te mita, ao e a tia n tiku ma te case anne te maan ae i aon 15 te miniti. Anne te kauoua. Te katenua, te close contact, te aomata are e maeka n te auti ae ti teuana ma te case. Te kaaua, te close contact, te aomata are e a tia ni kaitibo ma te case n te raroa ae i aan 2 te mita. Ao 15 te miniti, more than 15 te miniti. Te kanimaua, te close contact, e a tia n tekateka n taabo ae close n aron te bus ke te wanikiba. Ao e kaan inanon te raroa ae less than 2 meters ao te more than 15 minutes. Ao ngkanne naba are te kabanea are kanga te close contact n aron taani mwakuri n te wanikiba. te naan stewardess ngkana iai te case are e mena i nanon te wanikiba n te tai are a mwakuri iai. Akanne te kanga nimaua ke onoua te kabwarabwaraan te close contact. Rabwa. Aia. E rabwa, ao ngkanne ibukin te casual contact. Ngaia, tao N na kabwarabwara ngkanne te casual contact. E kananorinaki te aomata ke aomata ake a tia n roko n te tabo are e a tia naba n roko iai te case. Man aron are e taku Doctor Janet are kaokoron te casual contact ma te close contact. Bwa te casual contact, ko a tia naba n roko n te tabo are e a tia ni mena iai te case, ke e mena naba iai te case. Ma ko raroa ma ngaia, ke e ra, 2 te mita ao e raka riki raroam ma ngaia. Ko aki tiku n te tabo anne n te maan ae 15 te miniti ke e ke riki aana bwa tao e ra, 15 te miniti ke e raka bwa tao ko ti roko ao ko a nako naba, e aki koro 15 miniti, ko raroa ma ngaia ma te bwai ae nanonaki ikai bwa ko a tia n roko n te tabo are e roko naba iai te case, ke te aomata are e a tia n reke irouna te, e a positive n te manin te aoraki ae te COVID-19. N aron teuana tao te supermarket, ke taabo riki public places riki tabeua, ke tao i aani batam, ke n te umwantabu, ke n aekakin anne. Anne ae nanonaki. Ko a tia n roko n te tabo are e mena naba iai te case, ma ko aki close ma ngaia, bwa ko aki ira, ko aki kaan ma ngaia, ke ko aki tiku ma ngaia n te maan ae 15 te miniti ke i aana. Ngaia. Yes. Anne, kanga kabwarabwarana. Aia, e rabwa te Silas ibukin am kabwarabwara. Ao ngkanne ti ibukin ngkanne are te casual plus contact. Aio ngkanne are te koraki ake a tia naba n ra, ni kaitibo ke ni mena n te tabo are e mena iai te case ma e aki ngkanne, e aki rinanon te kabwarabwara ibukin te close contact ao te casual contact. Ae nanona e mena n te tabo arei ma e korakora riki te anga are e na kona n rangi ni buti riki te aoraki aio irouia. Tao a mena i nanon te ruu aei, ma n aekan tao iai te aomata ae reke irouna n aekan ngkai iai case are a rangi ni kaiwewe, e wewe ke, are man te UK ke. Ngkanne ngkana a mena n te tabo anne, ao a aki kaan ma ngaia, ma a mena i nanon te ruu teuana ae ma ngaia, are nanona e rangi korakora waekoan ae kona ni buti nakon temanna ma temanna iai. Anne ngkanne arana ngkanne bwa naake ngkoa casual plus contact. Ngkanne taiaoka. Uotiko te Doctor Janet. Taiaoka, I ti kan atonga are te mena te app. Are te Tracer app. Are e kona n rangi ni ibuobuoki ngkana a tibane n download, ngkana a download ara koraki. Ao ngkanne n aron are I kabwarabwara te close contact, ngkana ko tia n download te app aei nakon am tareboon, ao ko activate te Bluetooth i aon te app anne. Ao ngkana ko nakonako ma am tareboon ao i aon te Bluetooth, ao ko rirarikin te aomata are te case, are te positive case n te mena. Ao ko na notified, e na tang am tareboon, ao ko na nora te kara te orange color. Are nanona ngkana te orange color, nanona, you are the close contact of the case. Kanga anne te warning ngkanne are ngkana te close casual plus, tera ngkoa te color are te yellow? Yellow, yeah, yellow. Te yellow. Te casual contact ao te casual plus contact. Ana yellow ngkanne te notification. Te yellow. So, e rangi ni bongana naba aio ngkana irouia ara aomata ngkana a kataia n download te app anne bwa a kona naba n ataia bwa tera ngaia close contact ke a casual ke tera. Okay? Rabwa. Aia, e rabwa te Doctor Janet ibukin anne. Te titiraki ngkanne are imwina, e kangai a nang tiraua taabo are a tia n roko iai te koraki ake a tia n reke irouia te manin aoraki aio, a tia n roko n taabo aika a tia n taekinaki ke, iai taabo ae a nako n aekan tao te Pak'nSave ke, ao I taranaki naba ke. Ngkanne ngkana ko ataia bwa iai ae tia ni mena n taabo akanne ke ngkoe naba temanna are ko mena iai, tera ae ko riai ni karaoia? Tao N na kataia ni kaeka anne. Te aomata ake ti kona ngkanne ni kangai bwa, ti kona tao ni kangai bwa tao te contact ake naake a roko n taabo ake, a kona n either te naan close contact ke te naan casual plus contact. N aron ae ti a tia ni kabwarabwara mai eta. Ngaia are ngkana te casual close contact, te casual plus contact. Nanona te bwai ae rang kakawaki, e na isolate te aomata are e reke i aan anne bwa e a tia n uakaan ma te aoraki. Ao e reke i aan te category are te casual plus contact n aron ae kabwarabwaraki eta. Nanona te aomata anne e rang kakawaki bwa e na isolate. E na kaokoroa i nanon ana auti, te rua, ti ngaia, ti teuana, ti irouna. E na aki tamaroa ma kaain ana auti. E na aki amwarake, e na aki botaki n amwarake man te buokanibwai n amwarake. E na tiku n ana ruu, e na riai n test, e na riai ni bubuti te COVID test n te kanimaua ni bong mai mwin te tai are e contact iai ke e roko n te tabo are kanga e a tia n roko iai te aoraki. Ao ngkana e test negative, ao ngkanne e na ti taratara ana symptom, bwa e na tarataraia bwa e reke irouna manin te aoraki anne i nanon 14 te bong ke aki. Ti anne ngkanne te bwai ae e na karaoia are te casual plus contact are e a tia n roko. Ngkana te close contact, bon ti tabo naba ma anne, ma ngkanne i rarikin are e test te kanimaua ni bong, e na riai naba n test-na ana, ibukin te COVID, te day 12. So ngkanne aio e kaokorona ngkanne bwa te close contact, te uoua ana test e na riai ni karaoia bwa day 5 or day 12. Ao e na monitor naba ana symptoms i nanon te 14 te bong anne. Ngkana iai te naan symptoms aika develop, ao e na waekoa ni kaongoa ana doctor. Anne ngkanne kanga te advice nakon anne. Ai. E raka te kamatata i aon anne. Te titiraki are imwina kangai, ngkana arona bwa ngaira ti mena naba, ti a nang roko n te tabo anne ke, te tabo are a tia n roko iai. Ma e aki, tiaki ti te bo te tai, ma bon ti te bo te bong, ma e kaokoro te tai are ti roko iai. Tera ti riai n raraoma n anne? Ngai ma ti kora tao N na kaeka anne. Ngkanne n aron are ko a tia n roko n te tabo arei ma tao e kaokoro te tai. Te bwai ae kakawaki bwa ko na bon self monitor ke ko na tarataraiko. Ibukina bwa ko a tia n roko n tabo arei ma tao ko bon aki kaitibo ma ngaia. N aron are kanga e kona n iai te droplets ae tao ko bia naba n taua ke ngkana arona. Anne te bwai ae kanga ko na riai iai n tarataraiko. Bwa are ko a tia n roko ikekei. Ngaia i nanon 14 te bong, ao ko tarataraiko ngkanne bwa ngkana iai kanikina aika a kuba naba ni kaoti iroum. Ao ngaia are ko bon ata ngkanne kawaim, ko self isolate naba n are era, n aron are e taku Doctor Janet n ana kabwarabwara n te titiraki are mai mwaina. Tarebonia am taokita, bwa ko na titiraki bwa e na kanga arom, bwa ko anga n ra, ni get tested ke ko na tuoaki. Ngaia te bwai ae bon kakawaki iai, ko na bon riai n ra n tarataraiko i nanon te 14 te bong, imwin te tai are ko roko iai n te tabo are e a tia naba n roko iai te case. Aia. Aia, ngaia, e rarabwa te Cyrus. Ara titiraki ngkanne are imwina, e kangai, ngkana arona bwa iai ae e namakina te aoraki ke e namakini kanikina ke te bekobeko ma te marang n atu ke kanikinan te aoraki aio irouia. Tera ngkanne ae riai ni karaoia? Tera ae riai ni karaoia te koraki aikai ngkana a namakina te aoraki? Tao N na kaeka ngkanne anne ao e nang kakawaki ngkana iai kanikina ae ko namakinna n te tai anne ao ko bon riai n tiku n am auti n aki nakonako. Tai kataia nako ngkanne tao ni kawariia te koraki ke, tao am koraki ke raoraom, bon tiku n am auti. Ao tarebonia ngkanne te am taokita ke te Healthline are 0800 358 5453. Ao titiraki bwa ko na kakaea te tai are ko na tutuo iai, bwa are ko nang riai ngkanne n ra, n tuoaki. Ma anne ngkanne te bwai ae ko na karaoia, tai nakonako ao tiku n tarebon bwa ko na organize ngkanne aron ngai te tai ae ko na tuoaki iai. Kanga anne te mena moa, te bwai ae ti riai ni karaoia ngkana arona bwa ti a namakin aoraki, iai kanikina ae ti namakin. Uara iai ranganan te tao buokana mairoumi ke ti a nakon are imwina? Aia, ti kiraoi. Aia. Aia, ti a nakon are imwina ngkanne. Iai ra ara koraki ake a mwakuri ke n taabo man ara community ake a mwakuri n taabo are a bon riai n aki kona n maekan ngkai tao e aki ate nako ni mwakuri, ao ngaia a na bon teimatoa ni mwakuri, te non-essential workers ke n aroia tao kaain te unnaoraki, ma ake a mwakuri n te boota ke taabo aika kakaokoro. Tera ngkanne aron ara maroro nakoia ake ara advice nakoia te koraki aikai ke ibukia aia utu. Eng. N na kaeka anne te Doctor Matekora. Te taku bwa te bwai ae ti na riai naba n kauringia ara essential workers bwa a mena iaon te list of priority workers ibukin tera, te vaccine, te vaccination, e roko ngkai te vaccine, ti ongora bwa e a tia n roko te vaccine iaon New Zealand te bong aei. Ao te moan vaccination e na start n 26 bong aei. Nakoia taian priority people ae teuana mai buakona te essential workers. So, taian border workers, taian the health workers, essential workers, those high risk. Ma ni kabane ngkanne taian essential workers ae ti taekinna ikai, ngaia ma aia household, family members ana vaccinated. Ngaia are anne teuana te moan bwai irouia essential workers e rang kakawaki butimwaean te vaccine anne ngkana e roko ami tai, ao kam na riai n itinaki ma kaain ami auti bwa anne ngkanne kanga totokoan rokon te aoraki irouia, iroumi ma kaain, ma family members. Te kauoua ngkanne ni bwai, te bwai ae rang kakawaki bwa kam na aki maaku nakon kawaria ami tabo ni mwakuri ibukina bwa taian tabo ni mwakuri ngkai iaon New Zealand a tia ni bane n iai aia kainibaire ma aia policies, aia tua ibukin totokoan butin te aoraki n taabo ni mwakuri teuana ma teuana. Ao anne ngkanne, anne kam na riai n uringa bwa e a tia ni kaman karaoaki taian totoko ibukin kateimatoan marurungim ngkoe te essential worker ngkana ko na nako n tabo ni mwakuri. Irarikin are bon ana tua te tautaeka are e buti nako ngkai are taua tuan te IC n kawakina te distance iroun te aomata are ti aki kaaina n bubble. Ao kabongana te face mask ngkana ko nako n taian public places ke ko toka n taian bus, tera, te koboko nakon mwanokun baim. Ao tai mwakuri ngkana ko aki marurung bwa iai te kanikinan taian aoraki. Ke, ao e koa nako ni karekea am test ngkana iai namakinan taian aoraki. Aikanne ngkanne taian bwai are kanga essential workers a na riai n uringa. A na aki raraoma, a rangi n tararuaaki aron aia mwakuri. Ao irarikina iai taian bwai ae a moani bwai moa iai ngkai iaon New Zealand bwa te vaccination. E rabwa. Aia, e rabwa Doctor Janet, e rabwa te kamataata iaon anne. Ngaira are ngkana arona bwa iai tao man ara community ke n te aro ae tao iai ara iango ke ara plan ae ti iangoia ibukin wikirake aikai. Tera am advice ke am kan maroro nakoia ibukin aia botaki are tao aia iangoia inanon tairake aikai ke wikirake aikai? Ngaia, ao tao e koaua ma ti kora are ngaira kaain Kiribati ti rangi naba n ra, ti rangi ni bobotaki inanon te aro. Ma kanga bon tera, te kauring ao te kaunganano. Bwa tera ngke ti a boni kataia moa n ra, n ongotaeka nakon ana kainibaire te tautaeka n te tai aio. Ngaira ake ti mena iaon Auckland, ngkai ti a mena iaon level 3, ke kam a mena iaon level 3, taiaoka, ongotaeka nakon ana tua moa te tautaeka, ani bon ti iko i aani batami, ma ami kaain ami auti, ke kaain ami bubble, n aron are e tataekinaki. Ao ngkana arona bwa botakin te aro anne e boni kona n taonaki nakon te tai teuana ae riai rimwi, ao tao ti a boni kaunga nanomi nakon anne bwa taiaoka n ra n taonna bwa are ngaia e kona ni manga iai taina ae tao e manga boni kona ni bo rimwi ma e kakawaki moa ngkai te ongotaeka bwa are totokoan te aoraki aio boni ngaia moa te moani bwai ae rang kakawaki ibukini maurira. Ao ngaira ake ti mena i tinanikun Auckland ke ti mena iaon level 2, ti rang kaungai naba ngkami ao kanga ni boni bubuti bwa tera are e ngae ngke tao ti kaukaki ibukin te bubua, ma ngkana n aron naba are I taku ngkana e boni kona n taonaki moa te botaki anne bwa e bon iai taina naba rimwi ae kona ni manga boaki iai, ao ti a bon nang bubuti naba ao ti kaungai naba nanomi bwa tera, kam a bon taona moa nanomi ao n tataninga te tai are bon riai, bwa n aron are I taku, ao akea riki, e rang kakawaki riki totokoan reken te aoraki iroura ao boni kaain New Zealand ni kabane, ao ni boutoka aron ana waaki te tautaeka ibukin tararuaan maurira. Kanga bon ti anne au taeka ni kaunganano, ao ngkana tao iai riki mairoumi. Aia, e rang tikiraoi, e rarabwa ngke te kauring te Sailosa. Ai iroura ngaira ake iaon Auckland ke, ngkana arona bwa e a bon aki kona n taonaki, ao tao ti a bubuti ngkanne kam a bon tiku iaon are ti 10 ke, e na aki raka iaon 10. Ngkana arona bwa e a bon aki kona n n taonaki te botaki anne. Ti 10 ngkai ae bon kaeaki. Te titiraki are imwina kangai, ti bon kona naba ngkai ni kawariia ara taokita ke inanon level 3, tao ibukira ngaira ake i aon Auckland, ke level 2 irouia ake i tinanikun Auckland. Ngkanne ibukin anne, ao ko bon kona naba, e bon uki naba taabo n ra, onnaoraki ke ami clinic ke ami GP au, ma angiin ngkai te naan tutuo are a na karaoaki, kanga e nang karaoaki moa te appointment iaon te ra, te tareboon ma te, ke online. Ngkana arona bwa ko na nora am taokita, ao ngkana ko bane iai kanikina iroum tao te pikopiko ma kanikinaean te aoraki. Are te ra, naekan te maraki n atu, te pikopiko ke te kabuebue. Kam bon tareboon nakoia, nakon ami GP, ao ni bon kaongoia moa bwa ngkana e na ataia ke, ao a na manga bon anganingkami te naan advice. Ibukin ngkanne tinanikun Auckland te Cyrus, ao ara bon a uki naba ami onnaoraki GP. Aia, ibukira ngaira ake ti maeka i tinanikun Auckland, are ti mena ngkai iaon level 2, a bon uki taian onnaoraki ni butimwaeaki taian ra, aoraki ake a bon nang kainnanoa buokaia ma ti te kauring naba arei, ngkana arona bwa aorakim iai kanikinan aron are ana kanikinaean te aoraki ae te COVID. Ao e taku ae e nang tamaroa riki bwa ko na tarebooni moa nakon am taokita, ao n titiraki bwa e na kanga aroni kawaim, bwa te aonga n anganaki ngkanne te advice ke tao aron te kawaim ae na riai ibukin anne. Ma are kanga ngkai ti level 2, a bon uki taian onnaoraki ibukin butimwaean te kan ra bwainaoraki. Ma are riki ae kakawaki, ngkana am symptoms, kanga kakin ana symptom te COVID-19, tarebooni moa bwa e aonga n ae ko ra, ko tararuaa naba buokan mauriia taani kuakua ao bon aomata nako. Aia, e rabwa Cyrus, ti ibukin ngkanne are iaon naba te titiraki aio, ibukin naba te naan appointment are, tera specialist appointment ma ngkana iai am tutuo ae ko anganaki am tai ni kawara am taokita iai, bon kawaria, e bon uki, e uki ke, kam na bon riai, ma ngkana iai te kanikinan aron are ti a taekinna, kam bon riai ni kaongoongo ngkanne. Ibukin ngkanne e rang tiraua rongorongon te aoraki ae te COVID-19, ao a tiraua taabo ae ti kona n nako n ongongora iai ke, iai ngkanne taabo ae kanga ti na ongora iai ae bon, tao e nang onimakinaki raoi bwa aio te rongorongo ae bon aio mairoun te tautaeka ao ti na iriria nakon, a tiraua taabo ae ti kona n nako. Ti noria tao n te Facebook n taabo tabeua, iai raoi taabo ae ti na nang ataia bwa e onimakinaki ke, aio te rongorongo raoi ae roko man te tautaeka ke, iai taabo akanne. Naekan teuana ngkanne, iai are te website ibukin Unite Against COVID-19. Anne ngkanne teuana te website are mairoun te tautaeka are kam na nako n ongongora naba mai iai ke. www.covid19.govt.nz. Anne teuana. Te kauoua ngkanne are bon ana website te Ministry of Health, are te www.health.govt.nz. Akanne ngkanne taabo tabeua ae a rang onimakinaki ibukin karekean rongorongon te aoraki ae te COVID-19 ke, ngkana kam ataia bwa tera, kam nako n taabo aikai bwa aikanne ngkanne a bane n ra, n update taabo aikai bwa kam aonga ni kona ni bon ataia bwa tera ae riki, tera tabeua ngai temanna ma temanna. Ai kabaneana ngkanne, ai bon te, ngkana iai riki maroro mairoumi, tao ni kan kauring riki te Doctor Janet Silas, iai riki ami kan maroro, ma kanakoa ngkanne ikai ibukiia ami botannaomata ni Kiribati. Tao teuana mai irou te Doctor Mascora, te bong aio n te New Zealand Herald, tao te Prime Minister Jacinda Ardern e kanakoa ana taeka, kanga ni kauring nakoia, nakon te botannaomata bwa, and especially ibukiia kaain Auckland bwa are ngkai e rangi n ra, ni kaumakaki te testing irouia te naan contact of te naan tenua, teniman cases akekei. Ai are e rangi, e bubuti bwa ti aomata ake a bon iai te naan, iai aia symptoms ana riai n test ma aomata ake kanga tao iai, a tia n roko n te tabo arei ao akea aia symptoms, kanga n taabo ake a mena iai te naan cases aikai, South Auckland ao New Plymouth. E aki kaunga te test ngkana bon akea am symptoms bwa e a onrake mwina, e a rangi n onrake te system ao a aikoa tested aomata ake a bon riai n tested. Ake a bon iai te kanikinaean te aoraki irouia. Ngaia are ngai I taku bwa anne naba te kauring nakoia, especially ngaira kaain Auckland bwa ngkana iai te, namakinan te aoraki iroum are kanga aekakin te flu, kanga te ngako, te maraki n atu, te bekobeko, te biua. Akanne ngkanne ko na aki, tai tataninga, ko na riai n tarebonia am taokita bwa ko na riai n tested. Ma ngkana bon akea namakinan te aoraki bwa tao ko ti taku bwa ko a tia ni mena n tabo are e roko iai te aoraki aika teniman aikai ao kanga ko maaku, ko aki riai n test bwa e ti bubuti te tautaeka bwa ngkai e rangi n onrake te system bwa e kakaeaki ngkai ibukin te aoraki are ibukin butin te COVID ngkai n te community ake naake teniman ngaia are ti te kauring ngkana iai te namakinan te aoraki, tai tabara nako test. Ngkana akea bwa kanga bon ti iai iroum kanga te maaku bwa tao ko a tia n roko n taabo ake a mena iai, ma akea te namakinan te aoraki, ko na bon tataninga ni karokoa iai te symptom iroum. Anne te kauring. Bwa ngkanne ai bon ti te kauring n aron are e taekinna Sailosa. Bwa bon ti te kauring n aron tauan tuan te vaccine, ngkai ti a kani baim, kawakinan ngkai ti a kani baim ao ngaira ti na karaoa ara part ngaira I-Kiribati. Bwa ti na buoka te tautaeka ngaira te team, ti a rarei bwa aio te team of 5 te mirion. Bwa ngaira 5 te mirion kaain New Zealand. Ao ngaira kaain te team, ngaira I-Kiribati, ngaira kaain te team are 5 te mirion. Ngaia are ti na bane n kareke bai ao ti na bane ni buoka ana waaki te tautaeka n totokoa te aoraki aio bwa ngaira ngkai New Zealand, teuana te aba ae rangi ni karako te COVID case iaona. Ngaia are ti te bwai ae ti kona ni buobuoki iai, kawakinan te naan tua n aron ae ti ataia i aan level 3 ngaira i Auckland, ti kawakinna level 2 i tinanikun Auckland. Ao kam na tekeraoi, ao kam rabwa. Aia, e rarabwa Doctor Janet. Ao iai mairoum Sailosa imwain ae ti bwabwara? E rabwa, ao n aron are e taekinna Janet, kanga e a boni babane ara rongorongo ikekei, e rangi n rabwa Janet, ngaia raoi anne te bwai ae ti rang kan kaungai iai nanoia ara koraki n I-Kiribati iaon New Zealand, bwa e na tongotaeka nakon ana kainibaire te tautaeka ngkai moa n te tai aio, bwa anne boni buokan tararuakira man totokoan te aoraki aio. Ao riki I a manga boni kaungai riki nanomi bwa e na download te app arei, are te COVID Tracer app. Ae bon rangi ni bongana. Ao kamaiua ana Bluetooth n aron are e a tia naba n taekinna Janet, bwa ko aonga n ataia bwa ko close contact, ke ko casual, ke tera ke. Ao ngaia, au taeka n riki n add on nakon te kaungaunga. Aia. Aia, e rarabwa, ao ngkanne ai bon te kabanea riki ke, kanga ai bon kauataoan bwaai ake kam taekini, te kauring riki, ao ngkana arona bwa akea te, e aki kona n reke moa te app iroumi, ao ko roko rei imwin ami tabo are kam nako iai, ke kam rei, te diary ke ia, ti kakauringi bwa ngkana e manga nako naba te rongorongo are aio te tabo ae roko iai te case arei, iai imwina iroumi, ao kam ataia, ngaia e a tia n roko n te tai arei ke, ngaia are kakawaki. Ngkana akea te app aio iroumi, ngkana e kona n download te app, download. Ma ngkana kam aki kona, ao kam anaa tao te diary ke bon korobokin taabo aike kam na kauringa n taabo ake kam a tia n roko iai. Ngaia, ngaia anne ao ti ara katekeraoi riki nakoimi, ao stay safe. Ao tekeraoi riki, tekeraoi riki ngkami.